Ekjran! Lot ons toop ranen un Gott kjanen lieren. Welkom, mien leewa Frint, welkom to dit Program Ekjran. Dankscheen, daut du vondoag doabie best. Mien Nomen es Eduard Giesbrecht. Wie sent hia em Lebenswasser Studio. Un wie wellen vondoag John Reimer siene Jeschicht oppnämen, woo hee no Jesus jefungen haft. Soo, welkom, John, hia no dit Program. John, kaust eefach mol vetalen, wua best du jebuaren un oppjewossen? Well, ieeschtens wull ekj sajen, dankscheen fa mie hia han. Un oppjewossen sie ekj hia en Mexiko, en Cuauhtémoc, Chihuahua. Soo, diene Kjintheit un dien Oppwaussen es scheen un normal un fein, hast eene feine Famielje. Un oba räd jie von Jesus, wia Jesus een Thema, ooda wua hieescht du daut ieeschte Mol von Jesus? Well, daut kaun sennen, wiels ekj daut doa enne Kjoakj waut von jeprädicht sie, oba doa wia de huachdietsche Sproak, un ekj wia nich soo sea goot bekaunt met dee, ekj well nich irjentwaut äwa daut sajen, nich. Oba aus ekj, ekj weet et nich, sie veleicht 12, 13 Joa wia, doa dan wua, dan wia doa em Darp Owentkoakjen. Ekj kjand daut to dee Tiet nich. Daut wia dan eene aundre Kjoakj. Un dan een von miene Frind säd, auf ekj wudd well met am metfoaren doa han. Un ekj säd, jo, ekj wudd metfoaren. Soo, ekj fua met doa han un dan, ekj weet, ekj saut opp de tweede von de ieeschte Benkj. Un dan, aus de Prädja de Bootschoft haud, dan wia mie daut soo interessaunt, daut dee Plautdietsch räden deed. Un ekj horcht. Un dan säd hee, wäa well dise Entscheidunk moaken, dee darf oppstonen, nich, aus een Bewies. Soo, ekj un miene twee Frind, wie stunden opp. Un dan saten wie ons wada trigj dol. Dan hinja ons stunt een Maun opp un säd hee, woo goot hee daut aunsach fa de Entscheidunk, waut wie wieren reed to moaken, nich? Un dan, jleew ekj, wiels ekj doa nich tus wia un daut doa nich kjand, daut de Seelsorja woaren no mie jeluat han, toom mie daut äwaje Poat derchhalpen, nich? Oba ekj jinkj rut un dan luad ekj opp een Foatich, daut miene Frind kjeemen, un dan fua ekj met no Hus. Oba ekj spieed, daut en mie wia waut oppjewakjt, waut ekj nich ea jemoakjt haud. Un dan, aus ekj tus wia, dan kjneed ekj mie bie sied Bad han. Un dan deed ekj to Gott vetalen, Plautdietsch, wua ekj noch nich ea haud. Ekj kunn de Wieed nich krakjt sajen, waut ekj dan jebät haud. Oba ekj spieed, daut jeit op tweschen mie un Gott, nä? Un ekj, aus ekj dan oppstunt, ekj wia soo froo un docht noch bie mie soo, ekj sie de eensje en miene Famielje, wäa kunn to Gott räden. Jo, ekj haud ea uk emma jebät, oba de Jebäda, waut ekj dan enne School jelieet haud, nich? Soo, oba nu haud ekj dan to Gott vetalt. Wow. Soo scheen von die to hieren, woo Gott die fieren deed un daut du nu de Radunk hast un daut du frooa junga, oppwaussenda Maun best. Woo jeit diene Jugendjoaren daut aula toop wieda? Ekj spieed en mie, ekj haud waut. Un aus ekj oppwaussen deed enne Jugend, ekj spieed daut emma wada en mie es waut, wua ekj Fräd haud, nich? Oba wiels ekj, to dee Tiet wia et nich Mood, ooda et wort nich von jerät, du best wada jebuaren, ooda een Mensch kaun wada jebuaren woaren, wan hee well, nich? Ekj deed daut nich met un kjeena fruach mie uk nich, wiels ekj fua bloos jeweenlich wada to de Kjoakj, wua ekj dan de trigjhoolende Kjoakj, wua ekj dan sie. Wua ekj dan een bät trigjhoolent sie jewast, dee wudd mie mau mol een bät han jebrukt aus een Spietäakel un soone Dinja, nich? Soo, ekj hilt mie trigj, oba ekj muak dan Dinja met, oba en mie feeld ekj de Jeist, dee mond mie. Wia nich gaunz rajcht. Wia nich gaunz rajcht, jo. Soo, un befriest du irjentwanea soo wieda? Jo, dan funk ekj mienen Partner, wua ekj vondoag dän Dach dankboa fa sie. Wie jinjen to Unjarecht, wie neemen daut beid sea iernst. Wie deeden waut dee velangen deeden. Un dan befrieden wie ons. Un dan fuaren wie en de States. Un dan wonden wie doa fa 11 Joa. Un dan, aus wie dan trigjkjeemen no 11 Joa, dan wia hia, daut es irjentwua en 2008 jewast, 9, veleicht dee Joaren, ekj weet nich krakjt wanea. Dan wia hia eene Erwakjunk. Aus wie dan trigjkjeemen, dan wia mea jerät von Bekjierunk un Wadajeburt. Un dan wurden eenem siene Frind dan mol froagen: "Best du uk wadajebuaren?" Ekj sie. Un dan, na, daut wull ekj. Un see vedeelden met, waut see dan fa Fräd hauden, woo scheen daut jinkj un soo wieda. Un dan horcht ekj uk mea Bootschoften, waut dan Plautdietsch wieren. Un dan docht ekj soo, na, daut well ekj dan uk. Dan hab ekj mie opp poa Sauz dan hanjekjneet un jebät. Oba ekj späad kjeene Endanis en mie, un miene Frind säden oba, waut daut deed, nä. Un dan deeld ekj daut dan met, ekj säd, ekj feel dän Fräd werkjlich, waut ekj em Hoat, nä. Kunnen see die daut gaunz aufnämen, daut du daut dän feelen deetst? Doa sent Menschen, dee han daut, ekj nan eensjemol daut Stoopen, dee sent gaunz fein oppjewossen, dan han dee aunjefongen to drinkjen un schmeekjen un soo wieda em Sind, un dan woat met daut Stoopen. Un dan bekjieed sikj, dan wia eene korte Kaunt. Un dan hauden see met eene Persoon toop jebät, met een Prädja toop, waut emma, un daut es woo see äare Bekjierunk hauden, nich? Oba ekj kunn daut nich soo vetalen. Un dan säden see mie eemol to mie, du best goanich bekjieet. Dien talt nich. Dien talt nich. Un ekj hab poa Sauz met poa Stekj metjedeelt, see fruagen mie, na, wan see dan dee Hauls kjikjen deeden, dan wist ekj daut, dit, see jleewen mie nich. Un je dolla brocht mie daut em Twiewel nenn. Un ekj kjeem soo em Twiewel nenn, daut ekj bloos goanich wist, wan ekj haud mie vesocht, soo to bekjieren, aus see sajen, dan daut schauft nich. Un dan hab ekj fa väle Joaren en grooten Twiewel jeläft. Soo, woo wort die daut dan oba dietlich, daut du een Kjint Gottes wieescht, daut du haudst aul eene Erfoarunk met Jesus? Well, doa wia een Dach, ekj haud et werkjlich schwoa met, un dan fua ekj met een Brooda toop mol fa eene Reis, waut de 4 Stunden lang wia, un dan vetald ekj däm mol mien Läwen. Un ekj haud emma een bät mien lotret Läwen soo bekjikjt, de latste wesse Joaren. Doa haud ekj romjesocht, woo hab ekj daut dan jedonen, nich? Un dan opp de Reis dan vetald ekj däm mol von miene Kjintheit aun. Un deeld ekj däm dit met, waut doa en de Kjoakj mol passieet wia. Un dan säd hee, halpt hee mie doamet un säd: "Kjikj mol, waut du doa deetst." Oba ekj haud nie nich soo wiet trigjjedocht. Un doa docht mie daut uk. Un dan muak mie dän aul dän Senn, nich? Du hast mie uk jesajcht, daut du hast eene Vision jehaut äwa de Bekjierunk, nich soo? Woo daut Gaunze passieren kaun, woo es dise Vision soo rajcht? Well, auf ekj ieescht Kloaheit kjrieech, de Heilsgeweissheit, dan sach ekj, woo väl Joaren ekj haud soo em Twiewel jeläft. Un dan bäd ekj to Gott un ekj säd: "Gott, wies du mie, woo kaun ekj aundre Menschen halpen, daut dee nich en dän Twiewel sent, woo ekj uk sie." Un hee wees mie eene Vision, woo ekj kaun dän näakjsten Menschen halpen sennen. Woo rant dise Vision auf? Daut es, Jesus haft välmols en Billasproaken jerät. Un daut es, woo ekj soo späa, woo daut to mie, hee to mie must, daut ekj daut kunn bejriepen, nich? Wiels ekj hia von dise Jäajent sie, ekj, dän Korridor, es veleicht met bekaunt. Jo. Daut es de Highway von Cuauhtémoc no Rubio han. Un doa von onjefäa bie mie, doa es een groota Riefa. Okay. Dee schält em Oosten. Un doa es de Lake em Oosten. Soo, dan deed Gott, jeef mie daut, de Vision un säd: "Kjikj mol, moak die een Bilt opp de Brej, aus wan daut de Goaden Eden es." Dan säd ekj: "Okay." Un sajcht hee: "Soo aus jie Menschen dän Riefa brucken doonen, toom jun Garbage nenfieren, wan jun Tia doot jeit, dan fia jie daut em Riefa." Sajcht Gott: "Soo doo ekj de Sind. Ekj hab nuscht met Sind to doonen." Un daut Garbage, daut schält en de Lake nenn. Un de Lake beteekjent hee mie, daut es de Hal met Openboarunk 21, Varsch 8, daut sajcht, wäa doa aula woat sennen, de Vesoagde un Saubra, Onjleewende un soo wieda, nich? Besonda sajcht hee, kjikj, moak daut Wuat de Onjleewende, dee woaren doa uk sennen, nich bloos de Hura, Stäla, Merda, Aufjetta, Deena un soo wieda, nich? Soo, un dan sajcht hee, kjikj mol, opp de Brej, aus wan daut de Goaden Eden es, sajcht Gott, doa sie ekj met Adam un Eva em Goaden Eden, haud Jemeenschoft. En 1. Mose Kapitel 2, Varsch 16 un 17 sajcht, Gott haft doa Jemeenschoft met Adam un Eva, un dan sajcht, kjikj mol, jie sellen nich von de Frucht äten, waut doa medden em Goaden es, nich? Soo, un dan de 6. Varsch sajcht, de Fru neem de Frucht un eet un jeef äaren Maun un eet uk. Dan sajcht Gott, kjikj mol, nu sent, daut ekj Adam un Eva von opp de Brej em Riefa nenn hol. Dee sent nu oppem Wajch no de Hal. Soo aus Wota trakjen deit, soo sent dee oppem Wajch no de Hal. Dee sent noch nich doa, oba dee sent oppem Wajch no de Hal. Un ekj saj, met mie sent nich. Dan saj ekj, kjikj mol, dan han Adam un Eva Kjinja un Grootkjinja un soo vemieet sikj de Menschheit. Sajcht hee: "Wua best du jebuaren?" Ekj saj: "En Marifa." Daut stemt. En Reema 5 Varsch 12 sajcht: "De Sind kjeem derch eenen Mensch en de Welt un daut sikj äwa aule Menschen vespreet." Soo, nu sach ekj daut, daut wie sent aus Sind jebuaren en Marifa, nich aus wie jesindicht haben. Soo, un ekj denkj, Reema 3:23 sajcht, wie komen aula kort, waut wie bie Gott sennen sullen. Es doa eene Radunk? Es doa Daut es daut Goode. Wiels Gott nuscht met Sind to doonen haft, schekjt hee sienen eensjen Sän. Un hee stald dän doa opp de Brej han. Un dan sajcht Johanes 14, Varsch 6, sajcht: "Ekj sie de Wajch, de Woarheit un Läwen. Kjeena kjemt nom Voda buta derch mie nich." Soo dan see wie daut, wie komen aunjeschält opp to no de Hal. Un Jesus steit doa opp de Brej un strakjt siene Haunt ut. Em Biespel aus em Marifa nenn. Un hee sajcht: "Ekj well die raden." Un väle sajen: "Oh, ekj jleew daut du Jesus best, waut doa opp de Brej es." Oba Jakobus 1 Varsch 22 sajcht: "Du motst uk doonen, waut daut Wuat sajcht, wiels bloos hieren rieekjt nich too." Soo, wie motten onse Haunt utstrakjen, daut hee ons kaun raden, nich? Soo, wan hee deit hee ons von opp, em Marifa opp de Brej opphalpen, dan sent wie jerat. Un hee sajcht en Johanes 8:36: "Wan de Sän wäm frie moakt, es hee werkjlich frie." Amen. Soo, wie schälen nu, ekj kaun mie daut soo krakjt väastalen, du hast daut Rifa, dee aul daut garbage schält to haben, doa sent dise twee Bräajen, eene es Adam Eva. Un eene es, wua de näakjste, waut dan gaunz dicht bie ver de Lake es, daut es dan, wua wie ons väastalen kjennen, Jesus dan opp de Ieed kjemt un ons doa nu rut raden deit. Veleicht sent oba Menschen, dee spieren sikj soo: "Ekj sie doa aul verbie jeschält bie Jesus. Jesus haft mie aul jeroopen, ekj hab nich jeauntwuat." Roopt dee fresch, ooda waut passieet? Yes. Wie kjennen de Hal, wan wie daut nämen aus met Openboarunk 21, Varsch 8, daut sajcht, wäa aula woat sennen, nich? Aufjetta, Hura, Stäla, Merda un soo wieda, nich? Whatever. Oba krakjt soo aus de Dach fa wieda jeit, Gott wudd aus Biespel de Brej, die ver de Brej noch aules Morjes saten. Du hast, soo lang aus du Odem hast, es de Hopninj nich. Nu, fa someone es vondoag de latsta Dach. Fa someone haft de Brej nu one Lake aunjeschieet, wan wie daut soo nanen, fa dän es daut to lot. Wan hee nich nu de Entscheidunk trafft, es hee daut to lot, aha. Dan es hee to lot, jo. Fa someone es vondoag. Oba wäa vondoag noch Odem haft, dee steit emma wada noch ver de Brej, daut es noch fa kjeenem to lot nich. Veleicht denkjst du soo: "Ekj hab daut to oajch jemoakt, fa mie es nich Hopninj." Yes, fa die es Hopninj. Ooda du sajchst, du best eene Persoon, du hast daut nich soo oajch jemoakt, du kaust die nich von väle Sinden oppnanen. Veleicht sajchst: "Waut saul ekj doonen?" Un daut es een Jebäd, daut es sea eefach. Daut es nich, daut du krakjt soo motst bäden, oba ekj kaun die veleicht een bät Jebäd methalpen. Daut es von onjefäa soo dit, waut du wurscht sajen: "Jesus, ekj see, daut ekj sie aus een Sinda jebuaren. Ekj see en disen Toostaunt, ekj go veloaren. Un daut de Hal, dee steit ver mie." Dan sajchst veleicht: "Jesus, ekj jleew daut, daut du hast miene Sinden opp die jenomen, daut du dee hast aum Kjriez betolt met dien Bloot. Jesus, ekj näm die aun aus mien Rada, aus mien Erleesa un aus mien Heilaunt. Un ekj kjrie die, Jesus, en mien Hoat nenn. Un ekj dank die doafäa, Jesus, daut du mie jerat hast un daut ekj nu kaun dien Kjint sennen." Von onjefäa dit Jebäd, un wan du dit Jebäd vom Hoaten bäden deist, dan sajcht Reema 10, Varsch 9 un 10: "Wan du vom Hoaten jleefst un met Mul bekjanst, woascht du seelich." Daut es krakjt soo, aus wan Jesus die von em River ruttrakjt un opp de Brej saten deit. Dan hast du nich mea Angst fa de Hal, wan du best jerat. Välmol dankscheen, John, fa daut Metdeelen. Dankscheen uk, leewa Toohiera, fa hia doabie sennen. Ekj mucht die froagen, daut du uk dit kaust metdeelen, wan dit fa die toom Säajen es. Fa nu Gott sien Säajen un bat daut näakjste Mol. Ciao, ciao. Ekjran woat en Bolivien produzieet. Wan du met ons räden west, schriew ons em WhatsApp no +591 77 88 44 79. ooda schriew ons em Facebook ooda een E-Mail no ekjran@gmail.com.